Horas ma di hita saluhutna, damang dohot dainang. Baiklah, Bapak Ibu, hadirin setanah air. Banyak di antara kita yang tidak paham lagi adat istiadat, terutama umpasa. Saya menyampaikan beberapa umpasa. Semoga generasi muda termotivasi cinta atas budaya Batak. Kita harus memelihara, menjaga, dan memperhatikan, melestarikan adat istiadat, biar jangan sampai hilang. Dengan adanya adat, kita semakin mengenal satu sama lain. Dan umpasa ini mempersatukan kita di setiap acara adat Batak. Baiklah, Bapak Ibu, inilah umpasa untuk acara adat Batak. Nomor 1. Martantan ma baringin, marurat ma jabijabi. Horas ma tondi madingin, ditumpaki Ompunta Mulajadi. Nomor 2. Horbo ni sibuluon manjampal ma di balian. Sai dapot ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Nomor 3. Napuran tanotano, rangging ma marsirongkongan. Badanta ma padaodao, sai tondinta i ma marsigomgoman. Paopathon, ruma ijuk mandompakkon ruma gorga. Sai tubu ma anak na bisuk, jala na malo marroha. Palimahon, pitu mata ni ari, 12 mata ni bulan. Sai tubu ma anak na malo mansari, asa adong laho pangalualuan. Paonomhon, uli do Tao Toba, dolokdolok ma mangkalilingi. Asi ma roha ni Jahowa, sai tongtong ma hita diramoti. Papituhon, godang aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sai anggiat ma hamu siganjang umur, dohot sitorop pinompar. Paualuhon, pantik ma ninna hujur di topi ni tapian. Sai tu dia pe hamu mijur, sai disi ma dapotan parsaulian. Pasiahon, sinalong ma timbahok, binaen ma tu sasalean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i ma hamu na mangalean. Pasampuluhon, dolok martimbang hatubuan ni simarhorahora. Debata na di ginjang pardomuan ni hita jolma. Pasampulusadahon, tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, asa adong donganmu saur matua. Pasampuluduahon, pir haraton pining, momo haraton tobu. Sai pir ma tondi madingin, pir tondi matogu. Pasampulutoluhon, huta Palipi jorophon ni huta Pangururan. Sai tubu ma anak na uli dohot na boi pangalualuan. Pasampuluopathon, pidong siarauru tu pidong sibontar andora. Na ringgas marguru, i do dapotan poda. Nomor 15. Mangordang di tano Tur, mangula di tano Saba. Sai anggiat ma hamu sigodang pinompar, nang pe anak sasada. 16. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean jala horas-horas. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas.